Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer Tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ass-agi nruḥ ɣer lɛerc n Yimceddalen, ad nẓer ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Taqsiṭ-agi, qqaren teḍra-d zik-nni deg yiwen lɛerc umi qqaren, nniɣ-d, lɛerc n Yimceddalen. Meḥsub d tiqsiḍin ḍrant-d yakan, mačči d timucuha, d taqsiṭ neɣ d tullist, nezmer ad s-nsemmi d tullist, imi d-teḍra, iqbel-itt wallaɣ d ayen d-yeḍran yakan. D ammud n tullisin, tejmeɛ-iten-id irkel Massi Silya Ṣwaleḥ, d tanelmadt n tmaziɣt ula d nettat. Meḥsub tejmeɛ-d irkelli tiqsiḍin i d-yeḍran deg tama-agi neɣ lɛerc-agi, tesdukkel-itent i wakken ad d-tessufeɣ ammud n tullisin d leqdic s wazal-is. Ad as-iniɣ tanemmirt-im a Massi Silya, ssarameɣ-am afud igerrzen d lǧehd i wakken ad d-teskefleḍ tigemmi-agi neɣ lpatrimoine-agi i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Taqsiṭ-agi s wazal-is. Qqaren-d zik-nni deg lɛerc-agi n Yimceddalen, yella yiwen wergaz yuɣ yelli-s n ɛemmi-s iwumi qqaren Melɛid. Ttidiren deg lehna akked talwit, meɛna ttɛeddin yiseggasen. Ttɛeddin yiseggasen, Melɛid ur tesɛi ara dderya. Am akken neẓra irkelli, ama di tmetti n Leqbayel neɣ di tmetti tazzayrit s umata, tameṭṭut ma yella ur tesɛi ara dderya, d ugur. D ugur iwumi? D ugur i yimdanen. Keččmen di lecɣal n Ṛebbi, ad k-ḥerṣen amzun d kečč i yebɣan taluft-agi n dderya. Tamɣart iban ad tebɣu mmi-s ad yesɛu dderya, aṭas ur yeẓrin ara belli yezmer ahat d argaz ur nseɛɛu ara dderya. Nekni timetti-nneɣ d timetti yesseḍlamen kan, meḥsub tameṭṭut amzun d nettat kan ur nseɛɛu ara dderya, yerna nkeččem di lirada n Ṛebbi, wama Ṛebbi yeẓra d acu i ixeddem, ma yefka-d ayɣer, ma yeǧǧa yiwen ayɣer, kulci yesɛa lḥikma, neɣ kulci s wazal-is. Ihi, am akken d-nniɣ yakan, Melɛid-agi ur tseɛɛu ara dderya. Meɛna, tufrar akk ama di lecɣal, ama di leḥdaqa, ama di kullec. Asmi ttɛeddin iseggasen, Melɛid tfaq s yiman-is ur tesɛi ara dderya, tenna-yas i mmi-s n ɛemmi-s, i wergaz-nni-ines: "Kker ay argaz, ad tesɛuḍ dderya, mačči nekk ara k-yilin d ugur, ad tneggreḍ neɣ ur d-yettɣimi ara yisem-ik sya d asawen." Argaz-is yeggumma, imi yeẓra belli Melɛid d lɛali-tt, yerna iḥemmel-itt, d tameṭṭut lɛali, yenna-yas: "Xaṭi," yenna-yas, "wagi d ccɣel n Ṛebbi, ur nkeččem ara deg-s." Tenna-yas: "Ula d nekk ur qebbleɣ ara." Tenna-yas: "Imi k-ḥemmleɣ, imi k-bɣiɣ, ilaq ad d-tawiḍ tameṭṭut ara k-d-yesɛun dderya." Teɛreḍ, teɛreḍ, tehder aṭas i wergaz-nni, almi yessaweḍ yeqbel, d acu s ccerṭ, yenna-yas: "La condition, neɣ s ccerṭ, d kemm ad tt-id-yawin, yerna ad teqqimeḍ dagi ur tettruḥuḍ ara." Teqbel Melɛid, truḥ tefren-as-d neɣ textar-as-d yiwet n tmeṭṭut, tessen-itt yakan, d lɛali-tt, tiwi-tt-id s axxam i wergaz-is, d takna-is, i wakken ad s-d-tesɛu dderya. Ɛeddan kra n yiseggasen, takna-nni tesɛa-d dderya, yessaweḍ wergaz-nni n Melɛid i wakken ad yesɛu dderya ula d netta. Am akka, tesɛa-d, ruḥen xedmen imensi. Ikcem-d wergaz-nni, ass-nni qqimen ad ttqeṣṣiren akk akkagi, iruḥ yesseqdec Melɛid-agi, yenna-yas: "A Melɛid, kker awi-yi-d d acu ara ččeɣ." Tilawin qqiment dinna, ttmesmuqalent irkelli. Asmi d-tuɣal Melɛid, nnant-as: "Twalaḍ a Melɛid?" Nnant-as: "Iḥqer-ikem, iḥqer-ikem wergaz-im. Yewwi-d tameṭṭut nniḍen, yesɛa dderya, mazal-it yessawal-am-d kan kemmini s yisem-im, d kemmini kan i ilaq ad txedmeḍ lecɣal amzun d taklit deg uxxam." Takna-nni tenṭeq-d, tenna-yas: "Nekkini iḥemmel-iyi, nekkini yessiɛziz-iyi, axaṭer sɛiɣ dderya." Dɣa tenṭeq-d Melɛid, tenna-yas: "Limer d lḥaǧa n yiɣil, ata ɣur-i d imḥelles." Meḥsub lḥaǧa n lecɣal yiwen ur tt-yif. Tenna-yas: "Limer d lḥaǧa n yiɣil, ata ɣur-i d imḥelles. Limer d lḥaǧa n wanɛam, ata ibedd ɣef yiles, leḥdaqa yiwen ur s-yezmir." Tenna-yas: "Limer d lḥaǧa n yiles," tenna-yas, "limer d lḥaǧa n wanɛam, ata ibedd ɣef yiles." Tenna-yas: "Imi d lemrad n Ṛebbi, staɣfir Llah sɣur-s." Donc, ayɣer ad tkecmem di lecɣal n Ṛebbi? Ad s-d-ɛiwdeɣ, tenna-yas: "Limer d lḥaǧa n yiɣil, ata ɣur-i d imḥelles, lecɣal ur s-tezmireḍ ara. Limer d lḥaǧa n wanɛam, ata ibedd ɣef yiles, leḥdaqa yiwen ur s-yezmir." Tenna-yas: "Imi d lemrad n Ṛebbi," tenna-yas, "staɣfir Llah sɣur-s." Wagi i wigad i ikeččmen gar yiccer d weksum, mi ara tkecmeḍ gar wergaz d tmeṭṭut-is, lɣaci ur yuminen ara belli Ṛebbi akken i yettreẓẓiq, akken i yettɛuzzu, akken i yettdullu, netta i yeẓran irkel acimi d-yettak, acimi ur d-yettak ara, ur teẓriḍ anida yella leṣlaḥ. Ssarameɣ tfehmem anamek neɣ iswi n teqsiṭ-agi. Ad d-ɛiwdeɣ, nniɣ-d Massi Silya Ṣwaleḥ txeddem leqdic s wazal-is, ad ceggɛeɣ azul syagi, d yelli-s n Ccix Mesɛud Ṣwaleḥ, ula netta d ameɣnas, d aselmad n tmaziɣt s wazal-is. Tel père, telle fille, am teqcict, am baba-s. Ssarameɣ, nniɣ-d, tfehmem neɣ tewwḍem ɣer yiswi n teqsiṭ-agi, ad yeqqim yidles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer. Ma teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, j'aime, commenter, partager. Tanemmirt-nwen s umata.